Assalamualaikum sedulur. Saya ingin memperkenalkan motor saya yang baru ini, X-Ride 125. Dengan bodi yang ramping, semi trail ya bisa dibilang ya. Saya baru ganti ini stang rental. Ban masih standar, sok juga masih standar. Knalpot juga masih standar. Saya memakai ini tempat air minum bila di jalan haus, jadi nggak perlu repot-repot buka tas, tinggal nyomot ya. Masih standar ya knalpotnya. Saya pakai klakson dari apa namanya, Denso ya, Denso lumayan bagus ya, bisa dites ya klaksonnya. Untuk klakson oke kan klaksonnya ya. Demikian memperkenalkan motor X-Ride dari saya. Terima kasih.